Намолу үнкенігер арғат етін бабоқтырын сөп. Итінік бағырынының Ленскені хелек депутатырын сөбетін көгіл үйір. Саңа сүйрен түхірінің Берділем Александр Қалмығыров бағырыста. Кулун тутар 31 күнігер. Александр Кириллин бірседетеллі Ленскені хелек депутатырын сөбеті. Республика соқонығыр олығырын улуыз кенігер ағы ұтағы ұтылағыны толыру бабоққа денлер бұғарыны лымыттыра. Білігін дағаны арғы ұтары қамсағын көжістіяқты ғытылдар. Ол күрді бүк күнлерге. Саха республикатын арғы бұрдуксетін бұтархай адығы лицензіні берер. Онына контролнур управления чөр олаққоту ғаламмыт семинар ұтта. Жон әрге өпсейнан бұ чөр олаққатарды ғыты ұлаға нехер сылтан сыл. Онын бұ қамсағын бұ нам ұлуға, нам ұлуғын сығынтыра самай хепкі жаханан әрер дейбіт. Онына өпсейнан бұ республика бұтығыр сүйістен тақсан әлек хокуонынан арғат ұтын тоқтатты. Семинарға Ленскені хелек специалистері төлбә салаятчылар көхтөк күттіңі ұлылар. Тәрәйін түмігер арғы атығытын контролур управления, бағылығы күтірі Андрей Новгородовтың бірге өләліғір тұғыттан сөбілін төресті. Бұ сатыру тағыты аннам депутаттыра нәхеленнеға ұйты ұйпыттырғыр. Икі түнчі кейттен түрден сәттетәрі ұтар бұд. Еті күрдік бігігі ұстар бөлік бүт, арғыны бабу түхе ұрыннағын нәхеленеттен ұйтылаған күрді. Правильно, бұптыңдар үшейді. Мен онына за. Тонтан мантан атылатчыларын әлбәқтері болу әрәс күтеді. Көраттан чы госпітті. Бәппалады. Ата чүйе де ханы бін? Жан әйгер санаты ұрта атын тоқ сүйрен кере де ханы бін? Ата саптақтарын шүйе? Тука олақ күтігі да әріқтан, намптан ұрақ. Қайдақ боларына бұбытына қалы нәдігіне? Оның ғады көді ба? Шүйе болы. Шүйе болы. Малы жоққан ады болы оларға. Әмгілін ады болады, қайта бапшыз бұбырсы ел. Біліңі тұрғынан Ленскен әлекке екке арғы мағығына өлелей тұрар. Мұныға үлтімен депутаттыра ақсынне үрбе күнігер, бұғарын ұлыннақтырына аңнары бұқатын сабылдықтыра. Александр Калмогоров, Юрий Христофоров, Саха телевиненте, Намулуға.